Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсныҟа иаагоуп агрипп чымазараҿк иаҿагылоу ахәшәқәа аҩбатәи апартиа. Урҭ рызшахоит ахәышәтәырҭақәа реиԥш аполиклиникақәагьы. Уаанӡа жьырныҳәамзазы иаагаз ахәшәқәа рзыршахьан атәыла амедицинатә усҳәарҭақәа зегьы. Абри атәы дазааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа аминистрраҿы имҩаԥгаз абрифинг аҟны. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ҳтәылаҿ сынтәа зымҽхак зырҭбааз агрипп чымазара далацәажәо Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа иазгәеиҭеит, хәыҷи-дуи ари ачымазараҿк зыхьыз шырацәаҩыз, аха ҳазҭагылоу аамҭазы уи иаргәамҵуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара агхара ишаҿу. Алхас Канџьариа иара убас иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистрра агрипп чымазара иаҿагылоу ахәшәқәа ахәышәтәырҭақәа рызшара актәи аетап ажьырныҳәамзазы ишымҩаԥнагаз, уажәы ареспубликахь ишааго ахәшәқәа аҩбатәи апартиа. По словам наших специалистов, мы пиковых значений уже достигли, и заболевания идут на спад. То есть я беру во внимание общее количество заболевших, а не говорю только о вирусе штамма H1N1. Вторую часть препаратов мы получили вот буквально недавно. Их будут выдавать как в больницах, так и в поликлиниках. То есть, если мы говорим о поликлинике, это детская поликлиника, это взрослая первая поликлиника, ну и, соответственно, лечебные учреждения, это республиканская больница и детская больница. Убас аминистрра аҟынтәи антибиотикқәеи авирус иаҿагылоу ахәшәқәеи роуит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҟны. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьапуа иажәақәа рыла, иахьазы авирус H1 N1 змоу ахәыҷқәа ахәышәтәырҭаҿы иҟаӡам. Агәабзиарахьчара аминистр абарҭ авирус грипп злархәышәтәу ахәшәқәа ҳарҭеит, иуҳәозар, нас хықәкыла абри Тамифлю ҳәа изышьҭоу иахьа, абри свиной грипп ҳәа изышьҭоу аштамм H1N1 злархәышәтәу ахәшә, Реленза абра иқәгылоуп, убри ахьӡ, нас аимҳәа ахәшәқәа ҳарҭеит, Бронхомунал, Аскорил иҳарҭеит, нас иара антибиотикқәагьы ираҳҭаз асписок ала иҳарҭеит. Нас исҳәарц сҭахуп, иара ишьҭоу ахәышәтәырҭаҿы ахәыҷқәа убарҭ роуп абри хәыда-ԥсада изауа. Егьыс аҩныҟа зҽызхәышәтәуа ахәыҷқәа урҭ ҳара арантәи ираҳҭаӡом. Абыржә иахьатәи аамҭазы аӡәгьы дышьҭаӡам, иара H1N1 аганахьала, дылаҳҩааит ҩымш-хымш раԥхьа ачымазаҩ дышьҭан, мызкы зхыҵуаз ахәыҷы, убри нахыс ас дышьҭаҵаны ихәышәтәу аӡәгьы дҳамаӡам. Агәабзиарахьчара аминистрра ахәышәтәырҭақәа ирзыршо ахәшәқәа рыхәҭак нашьҭын ареспубликатә хәышәтәырҭахь. Урҭ ахьҭа злаланы иҟоу ауааԥсыра ирылаҽны иҟоу ачымазара ахәышәтәразы зхархәара хымԥадатәиу роуп. Республиканская больницараҿы иаҭаху ахәшәқәа ауаҩԥсы больницараҿы ишьҭоу, иара ииҭаху ахәшәқәа мала ҳәа иура азыҳәан аҭагылазаашьа агәабзиарахьчара аминистр аганахьала иҟаҵан. Уи ассортиментла иуҳәозар, быжь наименованиак рҟынӡа ахәшәқәа. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы агрипп чымазара иадҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьа атәы далацәажәо ареспублика атерапевт хада Анжела Арчелиаԥҳа иазгәалҭеит, ҳазҭагылоу аамҭазы агрипп чымазара зыхьуа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ауаа рхыԥхьаӡара ишагхаз. Иахьатәи аамҭазы иаҳзышьҭоуп 40-ҟаҩык ачымазцәа агәаҵәахь зыхны иҟоу. Убарҭ рҟынтә аӡәы игәабзиара даара иуашәшәыроуп, избанзар, иара абри агәаҵәахь агәыҭкра мацара акәымкәа, иара игәабзиара уаанӡагьы даара ачымазара ӷәӷәа имоуп. Ианалагаз абарҭ ачымазарақәа мышкы 40, 50-ҩык аауан, ашоура змоу, еимҳәо, зхы зыхьуа ачымазцәа. Абарҭ ҩымш хәыҷык рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхеит. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, уажәазы агрипп чымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара иагхо иалагеит, аха хәажәкырамзазы ари ачымазара ҿкы еиҭах ацәырҵра азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Агрипп чымазара иахҟьаны ашколқәа рахь имныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп Очамчыра араион аҿгьы. Уаҟа аус зуа 27 школ рҟны аҵара рҵоит 2257-ҩык ашколхәыҷқәа. Урҭ рахьтә 350-ҩык рҟынӡа ашкол ахь имнеиӡеит. Иазгәаҭатәуп урҭ рыбжьара ишмаҷҩым ачымазара иазшәаны имааизгьы. Араион аҵара ҟәшаҿы излаҳарҳәаз ала, дара есҽны ашколқәа рыҽрымардоит аҭагылазаашьа аилкааразы. Иҟан ашколқәа ирыгхоз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара анеиҳазгьы. Уажәы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьхеит. Иара убасгьы есыҽны аҵара аҟәшеи араион хәышәтәырҭеи аимадара рыбжьоуп H1N1 ҳәа изышьҭоу ачымазара Очамчыра араион аҟны ашәҟәы иҭагалаӡам. Иахьатәи амш, иахьатәи ашьыжь азыҳәан иҳауз информациала, 350-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа акәуп ашколқәа зегьы рҿы еилаҵаны, нас, процентла иуҳәозар, 16 процент рҟынӡа убас иҟоуп. Аха ариаҟара ахәыҷқәа акәуп, аха уи иаанагаӡом зегьы ичмазцәоуп ҳәа. Аха ирацәаҩуп ахәыҷқәа ишәаны, нас, ачымазара аӡә иҟынтәи ирмыхьырц азыҳәан иацәшәаны ирмышьҭқәагьы урҭ рҩызцәагьы ыҟоуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 85 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә иазкны иахьа Аҟәа иаартын афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган аԥсуа шәҟәыҩҩцәа знысыз аҭоурых аазырԥшуа 110 инареиҳаны афотосахьақәа. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 85 шықәса ирылагӡан аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи адраматургцәеи афотоҭыхҩы иблақәа рыла ҳәа азуҳәар алшоит иахьа Аҟәа иаартыз ацәыргақәҵа. Урҭ рҟны иубоит ҳмилаҭтә литературеи апоезиеи рырҿиаҩцәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Афотосахьақәа зегьы ирымоуп рхатәы ҭоурых. Ҿырԥшыс иаагозар, араҟа дубоит Твардовски Ҷлоу ақыҭан Баграт Шьынқәба иҩнаҭаҿы. Аус иуан, нас дамырхит. Ианамырха, дышиашоу Ҷлоу днеит. Ҷлоу днеин, иԥҳәыси иареи мызкы иҟан уа. Ишьапы хтны дныҟәон. Нас аибашьцәа усҟан ирацәаны, еибашьуаз ирацәаны иҟан. Ианраҳа, есқьынагьы иаауан, дрыдтәалон, зегь аниҵон. Иахьеибашьуаз, Курская дуга, Берлин, егьи, зегь ианҵо, ианҵо, убра дшыҟаз, ҵаҟа дынхон Адлеибак Самсон ҳәа. Уи Дикая дивизиа деибашьуан. Убри ианиаҳа, Дикая дивизиа даан, дидтәалан, убригь зегь ианиҵеит. Ари афотосахьаҟны дубоит Фазиль Искандер иҩызцәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыгәҭаны Џьгьарда ақыҭан. Афотоҭыхымҭа аҵакы дуӡӡоуп даара. Ираҭыхуп Фазиль Искандер ииубилеи амшқәа ирықәыршәаны. Раԥхьа ари аиубилеи мҩаԥысит Аҟәа ақалақь аҿы. Москва инаркны асасцәа рацәаҩны иаҭааит. Ашьҭахь иара дахьиз ақыҭа Џьгьарда убрахь имҩахыҵит асасцәагьы аԥшәмацәагьы. Ари ацәыргақәҵа аартра аԥшьнагеит, иагьеиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара аҭӡаҿы икнаҳаз афотосахьақәа зегьы дрыхәаԥшны ибеит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭа аԥҵан 1993 шықәсазы. Раԥхьаӡатәи уи хантәаҩыс даман Самсон Иаков-иԥа Ҷанба. Адырҩашықәсаны Москва имҩаԥысит раԥхьаӡатәи СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аизара ду. Аԥсны дахаҭарнакны уи далахәын Самсон Ҷанба. 85 шықәса ирылагӡан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анысит имариамыз, аха ақәҿиарақәагьы зцыз амҩа. Убри атәы рҳәон иқәгылан ицәажәоз. Арҭ асахьақәа, афотосахьақәа, афотоҭыхымҭақәа икыду иаҳдырбеит ҳашәҟәыҩҩцәа знысыз амҩа шаҟа ихьанҭаз арепрессиақәа раамҭа. Ахамышҭыхә ианҭагылаз ҳажәлар, згәы камҳакәа, збызшәа еиқәзырхаз, зҭоурых еиқәзырхаз, зкультура еиқәзырхаз рхаҿсахьақәа роуп иахьа абра ицәырго. Ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа, урҭ рҩымҭақәа мышкызны ишахәҭоу атәым бызшәақәа рахь ианеиҭагахалак, ахааназ ҳахьӡ шьҭызхша, ҳӡырзгаша. Урҭ рсахьақәа лаша-лашо абра икыдуп. Ԥыҭҩык рыԥсқәа ҭаны ишҳалагыламгьы, урҭ ҳлитературазы убриаҟара ҟарҵахьеит, абиԥара цыԥхьаӡа уаҵәы игылоу аҿар дара рыхьӡқәа иреигәырӷьаны ирҳәалоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 85 шықәса ахыҵра иазкыз ацәыргақәҵа иаҭаарц рылшоит изҭаху зегьы. Ҳаԥхьаҟа хықәкыс ирымоуп афотосахьақәа еидызкыло альбом аҭыжьра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа акультура ахан ԥасатәи адиректор Валикәа Габечиеи акультура аусхк аҿы акыр шықәса лҵшәа бзиалатәи иусуреи иҟазара ҳаракеи рзы Аԥсни Урыстәылеи рсахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аиҳабы Витали Қацәбеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Апроект «Амҩадуқәа рыҵәаабжь» аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәа 25-26 рзы Аҟәа имҩаԥысит амҩадуқәа рҟазара стрит-арт иазку атренинг. Уи мҩаԥнагеит ауаажәларратә еиҿкаара «Амч». Апроект адгылара арҭеит иара убас еиду амилаҭқәа реиҿкаара. Атренингқәа зыҽрылазырхәыз асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа алшара рыман стрит-арт ахырхарҭақәа рдырраз. Уи иабзоураны ҳа ҳҭнықалақь аҿы раԥхьаӡа акәны анхарҭатә ҩнеихагыла азганк аҿы асахьа нылеит. Иҟалаз ацәырҵра ҿыц ҳа ҳҭнықалақь ауааԥсыра ишрыдыркылаз атәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Граффити, аԥсышәала иуҳәозар, аҭыӡсахьа, ари амҩатә ҟазара ахкқәа рахь иаҵанакуеит. Ҳазну аамҭазы адунеи зегь аҿы аҿиара амоуп. Ҳтәылаҿгьы ари ахырхарҭа еиҳа-еиҳа аларҵәара иоуеит. Аԥсны имҩаԥысуа атренингқәа рҿы иҭырҵаауеит стрит-арт аганахьала еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Иара ахырхарҭала аусушьа ддырҵоит. Асахьақәа шҭыхтәу, насгьы иахьҭыхтәу ддырбоит. Убас Аҟәа Аиааира мҩаду аҿы иҟоу аҩнеихагылақәа руак аҿы Аҟәа ақалақь ахадареи еиду амилаҭқәа реиҿкаареи рыбзоурала аҭыӡсахьа анылеит. Асахьа апроект авторс дамоуп архитектор қәыԥш Мадина Чкутуаԥҳа. Иара убас аҩны иаԥну ашҭаҿгьы еиду амилаҭқәа реиҿкаара адәахьтәи аофис аадыртит. Иаҭаху адәахьтәи аҩнымаҭәагьы дыргылеит. Ишыжәдыруа еиԥш, абра ООН офис ҳамоуп, еиду милаҭқәа реиҿкаара офис, абра ԥыҭҩык ауаа аус ҳауеит, 20-ҩык рҟынӡа. Абра есышьыжь Аԥсны ишыҟарҵо еиԥш, ну, ҳшашьцылахьоу, ашьыжь ҳаизоит, ҳаидгылоит, каҳуак ҳжәуеит, ҳаицәажәоит. Абра ҳгылан, убас ҳхахьы иааит, абра аҭыԥ ҭацәуп, абра иманшәаланы, џьара сасык дааиуама, аӡә дааиуама, иманшәаланы дахьнеиша ҭыԥк еиҿаҳкаап ҳәа. Нас уи зегьы иԥшӡаны иҟалошәа анаҳба, абрахь арӷьарахь ҳанаԥшы, аҭӡамц асахьа уиаҟара ибзиаӡамызт. Иашьашәалаӡомызт иҟаҳҵаз, убри азыҳәан иаҳӡбеит убрахьгьы џьара сахьак ԥшӡак анаҳҵарц. Ари аҭыӡсахьаҿы иану апальма машәыршақә иалхым. Ҳара ҳаԥсабареи ҳтәылаҿы апальма чымазара апроблемеи ирыдҳәалоуп. Амҩадутә ҟазараҿы зегь раасҭа ихадоуп амҩасҩы асахьа иазхьарԥшра, иану асахьа аҵакы еилыркаара. Ари аҭыӡсахьа гәахәара дула ирыдыркылеит аҩнеихагылаҿы инхо рыдагьы, амҩасыҩцәагьы. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аҳауа цқьаҿы аофис аартра ус бзиоуп. Аха уи адагьы иара аидеиа ахаҭа ҳа ҳҭнықалақь ацқьареи уи ахылаԥшреи уазхьадырԥшуеит. Стрит-арт абзоурала егьырҭ аҩнқәа рҿгьы ицәырҵыр ҟалоит ас еиԥш иҟоу аҭыӡсахьақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.